Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa la hawla wa la quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim. Dinina wa dunyana wa ukhrana wa bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidina rasulullah hadratin ratib hadzal kitab Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid wa nakhusu sunnah hadrati abaina minhum Abu Yahya Sayyid Dahlan wa Abu Yahya Muhammad Kamal Qawi Syifa wa Ummina Khalifatiz Zahra jami' asadidina minhum Ustaz Ahmad Ridwan Hashim, Ustaz Thohir, Ustaz Mahmud Qadi wa ila jami'i man yu'ammir hadzal masjid wa ila jami'i walidina wa muallimina wa masyayikhina wa dhabil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid, pada kesempatan malam hari ini kajian rutin kita setiap Jumat malam Sabtu, kajian akhlak, kajian tasawuf dengan menggunakan kitab yang berjudul Is'afu Thalibi Ridhal Khallaq bi Bayani Makarimil Akhlaq yang disusun atau dalam pantauan guru kita Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid sampai pada pelajaran tentang akhlak ghaddul basar, menundukkan pandangan. Pada bahasan tentang akhlak atau perilaku yang hendaknya dijaga oleh orang-orang yang mengaku beriman, mengaku percaya kepada Allah, percaya kepada Rasulullah, percaya dengan datangnya hari kiamat, maka mari kita sama-sama di sisa usia kita masing-masing berupaya untuk menjaga ghaddul basar atau menundukkan pandangan kita. Di awal kitab beliau, guru kita Habib Umar menyampaikan fa inna min a'dhamil akhlaqil lati tatmanu lil muslimi khairatin katsirah mubarakat fi dunya wa akhiratihi khulqu ghaddil basar, yang dalam bahasan ini termasuk paling agungnya, paling mulianya perilaku yang hendaknya dijaga bagi orang-orang Islam, bagi orang-orang yang beriman, yaitu menundukkan pandangan dari perkara yang haramallahu nadhuru ilaih, dari pandangan yang diharamkan oleh Allah melihatnya. Begitu juga pandangan-pandangan yang merupakan maksiatnya mata, seperti pandangan meremehkan, ya, an-nadhar ilal muslimina bi ainil istihqar, memandang sesama umat muslim dengan pandangan meremehkan, pandangan menghinakan. Nah, kita dilarang seperti itu, ya. Makanya dalam kitab niki kemudian Habib Umar menjelaskan asarun nadhar ala qalbi ibni Adam, pengaruh pandangan terhadap hati setiap manusia. Banyak hadis-hadis ataupun beberapa ayat Al-Qur'an menerangkan bahwasanya fa inna sam'a wal basar kababaini maftuhaini ilal qalbi. Pendengaran dan penglihatan merupakan dua pintu yang terbuka menuju hati, di mana keduanya ini bisa memberikan asar, bisa memberikan pengaruh, baik pengaruh khairon, baik maupun syarron, jelek. Maka wajib bagi setiap orang mukmin untuk menjaga pandangannya. Ada beberapa pandangan dalam Islam yang bisa mengandung pahala, tidak hanya mengandung pengaruh yang baik dalam hati. Mungkin pada pertemuan yang lalu-lalu sudah pernah kita singgung, seperti memandang Al-Quran, ningali mushaf, hanya dengan melihat saja kita sudah mendapatkan pahala, kita sudah mendapatkan kebaikan, apalagi dibaca, apalagi dipelajari isinya, kandungan maknanya dipahami,
tentang hukum. Kalau memang ayat itu berhubungan dengan hukum, ayat ahkam, ya. Kemudian apalagi kalau diamalkan, kemudian disebarluaskan, diajarkan kepada orang lain, ya. Itu sudah jadi yang terbaik, dan itu semuanya dimulai dengan memandang. Kalau hubungan dengan Al-Quran, Kanjeng Nabi secara tegas, secara jelas beliau menyampaikan khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Paling baiknya kalian semuanya adalah orang yang belajar Al-Quran, mempelajari Al-Quran, wa 'allamahu, dan mengajarkannya. Sebelum sampai pada tahap pengajaran, kita ada tahap belajar dulu. Apakah itu belajar cara membacanya, atau belajar tentang bagaimana memahami maknanya, nahwu sorobnya, ya, memahami artinya dan lain-lain. Pokok belajar tentang Al-Quran itu kata Rasulullah sudah menjadi khairukum, orang terbaik, ya. Sampai dalam banyak kitab, termasuk salah satunya wonten kitab panduan bagi orang-orang yang khusus belajar Al-Quran, putrane jenengan kalau dimasukkan ke pesantren-pesantren tahfidz, ya, pesantren-pesantren yang menghafalkan Al-Quran, biasanya ada kitab panduan. Salah satunya At-Tibyan. Ada kitab judulnya At-Tibyan fi Adab Hamalatil Quran, ya, yang disusun oleh Imam Nawawi. Ini sebagai panduan. Artinya mboten syukur-syukur ngapal notok tanpa memahami bagaimana adabnya, tata keramanya dalam menghafalkan Al-Quran, ya, seperti bagaimana cara meletakkan Al-Quran, tidak sembarangan. Kalau kemudian kita ngapalkan, guru-guru kita ngajari, kalau pingin kuat apalannya, salah satunya deresnya di dalam sholat, salah satunya. Jadi seumpama panjenengan sendiri ngapalkan, ya, nggak ngapalkan, mungkin nggak ngapalkan 30 juz, saya tak ngapalkan surat-surat pendek, atau mungkin surat-surat yang sering dibaca, ya, contohnya Yasin. Yasin saya kalau baca bareng-bareng itu hafal, tapi lek dewean bulet seumpami, ini pun diniati ngapalaken Yasin, silakan bawa mushaf sambil sambil sholat, mantun Fatihah dibaca. Saya ulangi, boleh silakan, ya. Mengulang-ulang bacaan dalam sholat itu boleh, dan ini diajarkan oleh guru-guru kita. Termasuk kalau jenengan alirane suka baca ayat yang diulang-ulang, kita mengikuti modelnya Sayyidina Ali dalam cara membaca Al-Quran di dalam sholat. Hobinya Sayyidina Ali niku kalau baca diulang-ulang, kadang mengulang ayat, kadang mengulang kata dalam ayat. Contoh, seumpamanya baca qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, qul huwallahu, dibolan-balani. Bahkan kadang cuma kata saja, qul huwallahu ahad, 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 ngoten. Jadi beliau Sayyidina Ali niku modelnya kalau qiyamul lail, salat tahajud, nggih insyaallah nggih sami kali kita, Pak. Sami-sami rong rakaat niku sami. Salat tahajudnya mek rong rakaat. Tapi Sayyidina Ali kadang salatnya itu dari muntasaf lail itu pertengahan malam yang pertama, sekitar jam 11 lah. Sekitar jam 11 sampai akhir lahir sekitar jam 2:30. Niku cuma 2 rakaat. Tapi nggih ngoten, macane disuwe-suwe ngoten. Merasakan, menikmati. Nggih, Sayyidina Ali modele ngoten. Lek rong rakaate sami, cuma macane niku lho nggih, rong rakaat tapi 3 jam ngoten nggih. Niku sing ngarai jeje. Kalau Sayyidina Utsman niku kebalikannya. Beliau kalau baca berurutan. Nggih. Jadi kalau seumpama habis baca kulhu, ya terusannya baca Al-Falaq, mantun niku Anas. Dalam fikih sendiri kita sunnah membaca surat setelah Fatihah itu ada kesunnahan membaca secara berurutan.
Nggih. Secara berurutan. Dados lek mantun alhaakumut takatsur nggih mantune napa? Wal asri, mantune iku al-humazah, ngoten berurutan. Itu ada sunnahnya. Juga ada sunnah lain membaca rakaat pertama lebih panjang daripada rakaat pertama. Rakaat pertama lebih panjang daripada rakaat kedua. Ini kau alhaakumut takatsur wal asri kan lebih pendek, ya, lebih lama ngoten. Bahkan saking jaganya para ulama, kalau rakaat pertama itu lebih panjang daripada rakaat kedua, niki sampai teng Fatihahnya juga. Jadi kan kalau merhatikan ulama-ulama yang datang dari Hadramut, dari Tarif, wonten Habib sinten, wonten Syekh sinten, kalau kita berkesempatan jamaah dengan beliau-beliau, jangan perhatikan rakaat pertama dengan rakaat kedua Fatihahnya berbeda. Rakaat pertama bacanya Maliki Yaumiddin panjang, kalau rakaat kedua Maliki Yaumiddin. Karena memang ada dua riwayat, ya. Baca Fatihah pada ayat Maliki itu ada riwayat yang panjang, ada riwayat yang pendek. Jadi untuk menjaga sunnah apa? Yang pertama lebih panjang tadi, biasanya rakaat pertama dibaca Maliki, yang kedua Maliki. Sepele ngoten tok, tapi lek wonten ilmune nggih sekeco, Pak. Nggih, sepele, betul-betul dijaga ngoten. Ya. Kalau ten surat An-Nas riwayatnya cuma satu, pendek saja. Kalau ten surat An-Nas cuma Malikin Nas, bukan Malikin Nas, boten. Sing Maliki niku ten Fatihah. An-Nas cuma Maliki. Ngoten. Itu ada sunnah apa tadi? Sunnah berurutan ada, sunnah lebih panjang yang pertama ada. Bagaimana kalau kejadian dua hal ini bertentangan, seumpama lagi, mana yang lebih didahulukan, mana yang lebih diunggulkan? Gampangannya ngeten, urut tapi yang pertama lebih pendek, atau napa niku? Yang pertama lebih panjang tapi mboten urut. Lek waliane lho nggih, waliane sami-sami sunan niku. Mana yang harus didahulukan? Lek saking dengan tanget pundi sing luwih utama? Ini sama-sama utama. Mana yang lebih utama? Yang kedua. Urut lebih diutamakan walaupun tidak napa? Rakaat pertama tidak lebih panjang. Contoh, dengan mau waktu sholat Jumat imami mau napa? Sabbihisma rabbikal a'la. Kedua al-ghasyiyah. Al-a'la kali al-ghasyiyah dawa pundi? Dawa ghasyiyah. Nggih, dawa ghasyiyah. Tapi Rasulullah ten bahasan niki pernah menyampaikan kepada sahabat, kalau kamu ngimami orang-orang, kalau sholat sendiri silahkan. Ya, sing ceritane sinten niku sahabat sinten sing ditegur kali Kanjeng Nabi. Ya, gara-gara ngimami kedawan niku wau nggih. Lek dawane tasik standar mboten masalah, Pak. Ya, sudah sering kita singgung. Tapi jenengan nggih kudu ngaji, kudu semerap. Mboten syukur-syukur ngarani kedawan niki. Lho, kedawan iki sik sunah napa mboten? Kalau sholat maghrib itu sunnahnya yang dibaca setelah Fatihah surat-surat pendek. Surat pendek itu mulai apa? Mulai wadduha ke bawah. Wadduha itu masuk pendek. Alam Nasrah itu pendek. Bukan alhaakumut ke bawah, boten nggih. Boten nggih pendek. Cuma wadduha niku masuk pendek. Para ulama nyebut pendek, ya. Kisorus suwar. Apa? Kisor itu nggih pendek. Surat-surat pendek. Kalau Isya dan Asar sunnahnya baca surat-surat pertengahan. Ya, surat pertengahan ausatus suwar. Itu mulai amma yatasaalun ke bawah. Itu surat pertengahan. Sunnahnya kalau sanjang sunnahe mawon lho nggih. Gampangane lek mangke kula ngimami amma yatasaalun kan mboten parek protes. Nggih. Lho harus izin, Gus. Lek fikih niku kan wonten ketentuan harus izin sama makmum. Itu kalau lebih dari ketentuan. Ya. Sunnahnya rukuk sujud baca tasbih 3 kali. Kan ngoten. Baca tasbih itu sunnah. Ganjil sunnah. Lu kan setunggal nggih ganjil, nggih. Cuma ten babakan fikih ada istilahnya akmalul aqol. Ya, kamalul aqol ngapunten.
sempurnane titik iku 3. Dados mboten setunggal. Kita setiap hari sholat niki lho. Nggih. Apa subhana rabbiyal adzim sama 3 kali, minimal 3 kali. Lho kan ganjil kan siji, mboten. Siji nggih ganjil tapi mboten sempurna bahasane. Jadi minimal 3. Kalau mau lebih wajib status imam wajib izin kepada makmum. Mboten sunah, wajib. Seumpami kula ngimami mangke, yo aku isya 5 yo. Nah, apa? Subhana rabbiyal adzim 5 kan ganjil, tak cukup lo akeh. Terus engko sujute tak gawe maksimal ganjil iku 11 yo. Tak waca. Kalau ayub nggih Gus. Mboten masalah. Tapi mboten ayub tok karena sing salat yang kathah nggih kula izin yang kathah. Nggih. Lah sedaya kula izini, nggih. Ayub tok. 3 mawon Gus, kula badhe terus usuk badhe nyuting niki seumpam niku tuh persiapan nyuting maneh. Gagal, Bu. Satu saja yang ndak mau gagal. Itu kalau lebih dari ketentuan, lebih dari kesunahan. Gini wow, sunnahnya isya itu pertengahan surat. Amma yatasaalun sampai sebelum madduha niku napa? Al-lail. Sampai al-lail. Jadi kalau saya baca itu, jenengan mboten saged protes lho, gak ngomong dhisik, gak izin dhisik, mboten, karena masih masuk sunnah. Tapi kalau saya bacanya tiwal, surat panjang, baru harus izin. Yang bacaan panjang itu sholat subuh dan sholat asar. Ngapun, sholat subuh dan duhur. Kalau wangsuli, sholat maghrib sunnahnya surat yang dibaca kalau kita sholat rakaat pertama kedua niku surat pendek, wadduha ke bawah. Isya dan asar surat pertengahan, an-naba sampai al-lail. Mantun niku. Subuh dan zuhur sunnahnya surat panjang. Surat panjang niku mulai al-hujurat. Al-hujurat sampai sebelum amma niku napa? Wis pokok sebelum amma wis. Nggih, akhir surat akhir juz 29. Al-hujurat itu juz 26, Pak. Yang dimaksud panjang dalam sunnah apa? Baca surat itu mulainya juz 26. Bukan mulai juz pertama, mboten wonten ketentuane. Nggih. Yang masuk di sunnah itu yang al-hujurat. Lah niki wonten sahabat ngimami Rasulullah habis sholat dengan sahabat-sahabat, terus ada rombongan baru datang, belum sholat. Mantun niku jaluk tolong sapa ngimami iki. Wonten sahabat sing sampun sholat asline. Cuma karena niki warga kampungi, terus dikenal lebih alim, lebih ngerti hukum, disuwun ngimami. Anu Ustaz, jangan naon sing ngimami. Ya wis ayo wis, iki arek kampungku iki sing teko kari iki ngimami. Bareng ngimami nyun sewu, Pak. Mantun Fatihah diwaos Al-Baqarah. Al-Baqarah niku 286 lho anu ayate. Nggih. Pikire makmume paling 10 rukuk iki. Mboten terus. Loh, lah kok terus? Oh, paling hatam cepet kok macane. Maksud cepet 3 juz lho niku. Nggih. Cuma makmume sabar. Paling kok wis mari rukuk iki. Mboten. Begitu Al-Baqarah mantun ayat terakhir niku. Rabbana la tu'akhidna in nasina Amalalalim kira mana ulat amin amal Pak Wan awilana wansunal komil kafiri ditik kan niku surat terakhir ayat Al-Baqarah. Pikire ruku, mboten lanjutan An-Nisa. An-Nisa. Makmum iki ya pengimami. Akhirnya satu makmum ini kan orang banyak, ada satu makmum ndak kanten. Akhirnya mufaroko boleh. Mufaroko itu keluar dari jamaah, wis diterus-terusno dhewe, salam-salam dhewe ndang ngalih karepe. Nggih. Bareng pun salam, sahabat niki noleh kan semerap makmume. Lho, kalong siji makmumku. Nang ndi wong iku mau? Niku kesesa rupane. Dados mufaroko terusno dhewe, terus wangsul. Janjange sahabat niki. Kaya wong munafik kae gak gelem diwacakno Quran. Ya. Kesusu-susu lek salat kaya wong munafik. Bahasane ngoten. Begitu sanjang ngoten, orang yang bersangkutan mendengar, mboten pegel, mboten susah. Iki sahabat yang dekat dengan Rasulullah, beliau alim, beliau soleh, disanjangi koyok wong munafik wedi kan. Akhirnya ten Kanjeng Nabi kula diarani munafik, wedi kula napa kula munafik temenan. Lho sik lapo sampean kok diarani munafik? Gara-gara apa? Saya ndak mau lama-lama sholat, saya mufaroko. Sopo sing imami? Saya Mu'ad, celuken Mu'ad.
Lho kok iso sampean daran munafik? Nggih, kula niki wau jam istirahat napa? Kados pegawai niku napa? Lek nduk napa? Nggih, jam isomat kali bos mek setengah jam cukup gawe mangan, cukup gawe salat 10 menit ngono. Lah iki suwe lha napa ngimami Al-Baqarah, matur niku An-Nisa. Wah, mboten nutut niki. Celun ditimbali. Begitu rawuh langsung kali Kanjeng Nabi, afattanun anta ya Mu'ad. Kon gak tinggal fitnah Mu'ad. Kon lek ngimami wong ojo dawa-dawa. Kalau kamu ngimami orang lain cukup baca bisabbihis marabbikal a'la. Gunakan surat Al-A'la wal Ghasyiyah. Hadis ini kalau urutannya ngoten. Rasulullah menyebut yang awal dulu baru urutannya. Mboten menyebut yang panjang dulu. Niki po saking bahasan niku lho nggih. Jadi kalau ada pilihan jenengan mana yang lebih baik? Saya ngambil sunnah urut apa sunnah rakaat pertama lebih panjang daripada rakaat kedua. Kalau sekiranya jenengan sampun urut walaupun rakaat pertama lebih pendek, bukan masalah. Artinya sunnahnya tetap dapat dan lebih unggul. Jadi manapun pilihan kita sami-sami bener e, gampangane ngoten. Ditegur. Ojo gawe fitnah, lek cukup ngono wae mesti mawon, Pak. Karena memang panjang dan di luar sunnah. Al-Baqarah An-Nisa niku juz pertama 1 2 3 4 niku. Mulai sunnah niku mulai juz 26 Al-Hujurat. Makane di bahasane nopo kok jebus niku barang-barang. Kalau bahas nopo sih Pak kok gara-gara ngoten. Oh, Quran. Bahas Quran, ningali Quran niku ganjaran. Nggih. Ini bahasan ghadul basar, menundukkan pandangan, melihat Quran, melihat saja kita sudah mendapatkan pahala. Besok persiapan Ramadan yang kita doa setiap hari, wabalighna Ramadan, sampaikan usia kami bertemu Ramadan. Mugi-mugi sedaya paringi panjang umur kepanggih Ramadan. Lah lek sampun kepanggih Ramadan, lan opo? Ya gunakan untuk melakukan amaliyah yang berhubungan dengan Ramadan. Lapo sih yuk sampean kepingin ketemu Ramadan. Salat dodolan kolo. Ah, sesuatu tadi bahas lek dodolan kolo, sebenjing pun saged dodolan kolo, takjil. Nggih. Nggih salat dodolan mercon sing mboten napa Ramadan wonten napa? Wonten poso, wonten traweh, wonten darusan. Lah sakniki latihan. Ngoten lho nggih. Qur'ane dibuka malih. Lah kula niku mboten anu Gus, izin lek darusan kali tiang-tiang. Karena mungkin bacaan saya tidak lancar atau mungkin bukan masalah nggih. Lek jenengan ngapunten nggih, kadang-kadang kita ini mencegah diri kita melakukan perbuatan baik dengan alasan malu. Padahal nyuwun sewu. Kanjeng Nabi dawuh al haya'u minal iman. Malu itu bagian dari iman. Sama lapo gak darusan, izin mocoku gak pati lancar. Sama lapo izin nyun sewu. Ada kaidah al khairu la yamnaul khairu. Kebaikan itu tidak mencegah kebaikan yang lain. Al khairu api napa? Haya izin api. Darusan gak api. Ndak mungkin napa? Izin mencegah darusan. Asline mboten izin sampean niku. Lapo males sampean niku. Mboten izin jenenge iku. Nggih. Ada tugas seumpama suruh, ayo latihan, adzan. Suaraku gak enak, izin aku belum. Boten males iki. Lek males kan elek makane. Lek izin niku api, ndak mungkin mencegah kebaikan yang lain. Jadi nggih pun sampun kuwatir wong Kanjeng Nabi balak-balik lek urusan Quran. Sampean napa Kanjeng Nabi dawuh, man qara'al Qur'ana, barang siapa yang membaca Al-Qur'an dengan baik, maka dia akan ma'as safaratil kiramil bararah. Dia akan selalu diikuti, akan selalu disertai dengan malaikat yang selalu ngekei ganjaran. Dan barang siapa waman qara'al Qur'ana, pertama man qara'al Qur'ana wa huwa ma'irun alaihi wa huwa ma'as safaratil kiramil bararah, waman qara'al Qur'ana wa huwa man qara'al Qur'ana wa yatata fihi wa syakun alaihi. Barang siapa yang baca Quran berbet. Napa bahasa Indonesia yang berbet niki? Nggih, enggak lancar lah, nyandet-nyandet. Wa huwa syakun alaihi, kesulitan. Kalau baca itu kesulitan. Nggih. Koyok napa? Ngejal ngoten, sulit. Apa kata Rasulullah? Fa bi kulli harfin fa ngapunten falahu ajroni.
maka baginya setiap huruf 2 ganjarane, Pak. Setunggal ganjaran maca, setunggal ganjaran belajar. Makanya napa di awal tadi Kanjeng Nabi nyebut khairukum man ta'allam. Belajar dhisik. Mboten-mboten alasan iki belajar Quran iki. Wis tuwek, Gus. Lah emange biyen seumpami lho nggih, alasan kula wis tuwek wis kaku kabeh wong iso jawab kok sik kaku. Wilate kan lemes, lek iso ngomong kan berarti lemes ta sik. Wis tuwek umur kula. Lah memange singen sahabat niku nom kabeh ngoten ta. Kan sahabat nggih wonten sing sepuh. Lah yo napa sing mulang arek cilik-cilik niku? Napa nggih izin. Wah, alasan izin maneh, males asline nggih, males. Nggih. Lah yo napa anak kula wis derajatnya lebih rendah. Lho. Lah sing ngajari Kanjeng Nabi sinten? Malaikat Jibril. Nyun sewu, malaikat Jibril Kanjeng Nabi mulya sinten? Kanjeng Nabi. Mulya Kanjeng Nabi tebe. Kanjeng Nabi mboten izin belajar ten malaikat Jibril. Lah yo ngopo alhamdulillah suwe seminggu alhamdulillah dereng mari-mari. Suwe ngaji Quran niku. Kanjeng Nabi ngaji Quran 23 tahun. Mulai diangkat dari Nabi sampai seto kan 23 tahun. Mboten bosen Kanjeng Nabi belajar. Mesti ae Nabi balik, mesti ae Nabi. Males asline ngoten. Wis langsung mawon terang-terangan kita wa balighna Ramadan latihan niku wau ditingali tok mawon ganjaran. An-nadhar fil Quran wa nadharun fi wujuhil mu'minin bi ainir rahmah wa syafaqah. Melihat sesama mukmin dengan pandangan saaken wa syafaqah pandangan welas niku ganjaran, Pak. Ya. Dalam Islam melihat Quran niku ganjaran. Ningali wong liya dengan pandangan saaken niku ganjaran. Saaken nopo mawon, sembuh warang wis, saaken nopo ningali Ayub. Saaken Ayub mikir. Saaken. Delok Ayub saaken. Delok tanggane saaken. Ada perasaan sayang saaken, Rahman niku saaken. Gampangane ngoten. Itu ada nilai pahalanya. Wa nadharun ila wajhil walidain ikroman wahtiroman. Memandang wajah kedua orang tua. Tapi dengan catatan ikroman, memuliakan, wahtiroman dan menghormati. Atau kalau dalam bahasa hadis memandang wajah orang tua bi ainir rahmah, dengan pandangan kasih sayang ganjaran yuk. Kan wong tuane saya ono yuk. Alhamdulillah wong tuane saya ono lek muli delok ono bapake ya Allah saaken. Lho temenan nggih. Bapake ditingali ya Allah, aku eling biyen mbek bapak iku yamene dijak mlaku-mlaku. Bengi-bengi aku ngompol bapak ngelilir. Delok saiki bapak saaken wis sepuh. Delok tok saaken niku ganjaran. Nggih. Ya napa lek tiyang sepahipun sedo ningali foto. Ningali foto nih. Ya Allah, bapakku wis mati ya apa ya kabare nek kuburan. Nggih ya. Kira-kira ono ta suguhane nek kuburan. Ah tak kirimi Fatihah wis. Kirimi, Pak. Saaken bapakku ngene iki. Ngoten. Kita bisa menjaga diri, kasih nglampahi maksiat, khawatir. Waduh, iki lek maksiat, awak kira-kira bapak untuk kiriman iki. Nggih. Untuk kiriman. Nek nglampahi kesaenan, sampean kuwatir bapak kiriman. Nggih. Apalagi kalau lho mboten saged sing nglakoni apik kene terus sing ngangsal napa? Sing ngangsal ganjaran mriki kali bapak ngangsal kiriman. Lah lek sing ngajari apik sampean bapake. Sing tiga niku, hadis tiga niku. Nggih. Yang kata Rasulullah, "Idza mata ibnu Adamin qatamahu illa min salas." Jika orang mati itu apa? Terputus amalnya kecuali dari 3 perkara. Napa? Pertama napa? Amal jariah, sodakotin jariah, sedekah jariah yang terus mengalir. Sedekah sing mengalir itu napa? Yang nilai manfaatnya terus ada. Jenengan griyane saniki sing napa tiyang apa ya sing usum tanduran sing larang-larang saiki didol godhong apa iku ngomong dodol godhong apa sing jenengan mboten ngingu godhong-godhong sing larang niku lek daune garise ngeten regine waduh gak wis ngarepku tak tanduri lombok tomat ae wis sapa ae tangga-tanggaku kae pengumuman sing butuh lombok tomat krawuken ndek ngarepe omahku selama itu masih ada maka jariah. Contoh gampang ngoten. Nek teng kitab-kitab fikih diterangaken contoh sedekah jariah niku napa? Nggih, nandur tanduran.
terus nyiapaken apa? Urusan pengairan sumur, umpami wakaf sumur, mengalirkan aliran sungai yang buntu dan pokoknya memberikan kemudahan ngoten niku. Niku sedekah jariyah. Dan wangsul gampang Pak sedekah jariyah. Dan sedekah yang baik itu sedekah yang sir. Napa sir niku? Sembunyi-sembunyi, samar. Kata Rasulullah, sedekatus sirri tudhibu ghadabar rabbi. Sedekah sembunyi-sembunyi itu bisa menghilangkan murkanya Allah. Lek pancen niat sedekah mboten usah nyeluk wartawan. Saniki disyuting dia, disebarno, diviralno. Mboten usah lek pancen niate ikhlas mboten usah. Maksude kersane niru nggih ya. Sing sanjang kersane tiang-tiang niru ngentang leti tiange. Iya. Atine sampean ngono ah. Sampean pingin wong-wong niru apa pingin viral terus dengan konten itu sampean dapat terang-terangan mawon. Tanyakan kepada bahasane Rasulullah, istafti qalbak, takon nang atimu. Ayo jujur aku ngomong ngene. Ya, kita disuruh sidik, disuruh temenanan. Meneng-menengan. Tahadduts bi nikmah, kula mboten niat pamer. Wong sawangsul contoh mawon, contoh. Nggih contoh, mboten niat pamer. Buya nglatih kula nggih urusan lek badhe ngaos mampir ten masjid mesti Buya delok jedenge le. Ana banyune, wonten Buya. Ceboke wonten Buya. Iso digawe kabeh. Wonten setunggal niku pecah Buya. Di ngarep ana tukokno cebok mbek keset. Cebok loro, kesete telu. Buya sing mulai alit ngajari kula ngoten. Urusan cebok kali keset. Sepele sangat sepele. Dan memberikan mboten tukokno cebok, keset, engko ngenteni adzan, takmir teko. Lah ini Pak takmir mboten usah. Wong dereng wonten tiyang dogi. Buya sing pratos kan sepele-sepele ngoten niku. Keset dan cebok. Lha kan jariyah bukan. Berapa banyak orang yang menggunakan cebok, menggunakan kesetan masjid? Gampang, sak gampang-gampangnya, Pak. Dengan medal-medal sekalipun jangan bukan takmir, bukan sinten, mlebeten langgar pundi ketinggal. Duh, iki kerane kok. Oh, kok gak rapet sih? Pinten Mas itu tukang bangunan iki. Apa Mas sing putih-putih damel ngrapeti napa jenenge? TBA, pinten TBA regine? Lho kali 1000, modal 2000, gak rapet sih iki. Cret, tumbas TBA niku gak mungkin full TBA full kan nggih. Cukup sedirapeti. Ngene tok. Jariyah, selama keran niku didamel jariyah jenengan. Sepele. Mboten usah ngentosi takmir, mboten usah ngentosi jamaah warga Pak RT, mlampah-mlampah kan lho. Iki lampu kampung iki kok berbet pedot-pedot sih. Pinten sih lampu sak 10 sedasa watt nomale sak mangke lak kata sing model-model nggih. Nggih sing ngoten niku murah-murah padang niku pinten sih. Selama itu dipakai tiang badhe ten langgar liwat kuno, tiang badhe ten pasar nyambut gawe, lintang mriku, pinten jariyah jenengan. Mboten terputus. Sedekatin jariyah, mboten niku. Au ilmin yuntafa'u bihi. Sing ngajari sae Ayub, bapak Ayub seumpami. Anu lek kate ngene lek ketemu wong sing luwih tuwek sing sopan, salim le. Mapi. Ya. Selama Ayub ngoten, kan bapaknya mesti kiriman. Nggih. Buya sing yen kula salat mantun salat subuh salaman. Terus, duh gak diambung sih tangane. Luwih tuwek teko awakmu. Sinten Buya? Tepang kangen. Gak ngurus kenal gak kenal pokok luwih tuwek teko awakmu ambungen tangane. Buya sing ngajari ngoten, mboten ngurus sapa ae. Ya. Dalam rangka ikram, memuliakan orang tua. Dan Rasulullah menekankan temriku. Siapapun Rasulullah memuliakan. Ada sahabat, loh, nopo Kanjeng Nabi? Sedereke jenengan atau mungkin niki tiang soleh, tiang alim. Kata Rasulullah, saya memuliakan karena tuanya. Loh Kanjeng Nabi ngajari ngoten, karena tuanya, bukan karena ilmunya, bukan karena amalnya, mboten. Nggih. Niku contoh mawon, ilmun yuntafa'u bihi. Yang ketiga, anak yang soleh yang mendoakan. Waladin solihin yad'u lahu. Niki nggih kudu dipahami niki. Lek sing sedaya sing kali wau sifatnya cuma satu-satu. Sedekah jariyah, sedekah yang bisa mengalir, maksudnya manfaatnya mengalir. Ilmun yuntafa'u bihi, ilmu yang bisa bermanfaat, bisa dimanfaatkan setelahnya. Tapi untuk anak sifatnya dua. Waladin solihin yad'u lahu.
soleh, anak sing apik, yad'u lahu yang mendoakannya. Berarti lek ndongakno tok gurung soleh mboten saged. Syaratnya kudu soleh dan mendoakan, dan soleh lebih dulu daripada mendoakan. Kata ndongakno wong tuane ngenteni khol, wong anake maksiat tok wangel Pak, mboten saged nyambung niki. Wangel niki. Nggih. Kok kendel jenengan Gus? Lho kula nerjemahkan hadis. Saya nerjemahkan hadis. Kanjeng Nabi dawuhe waladin sholihin dhisik. Bukan waladin yad'u lahu wa huwa sholihun, mboten bahasa Arab. Anak sing soleh. Soleh niku napa? Apik. Mboten kudu ahli ibadah mboten. Ibadahnya mungkin sholatnya 5 waktu, kadang ten masjid, kadang mboten, seumpami lah katakan. Cuma sholatnya dijaga, puasanya dijaga. Tapi lari ini saya niku napa? Nggih ditingali saking tiang-tiang nganggep niku saya nggih saya. Ya, seumpama jenengan kepanggih wonten warga jenengan, arek iku masyaallah apik, lek ketemu wong tuwek nyopoan. Terus napa? Seumpami nggih hormat, takdim, numpak sepeda, ketokno aku liwat mesret dire. Mboten tambah di player tambahan. Mana sopo iku? Jenengan cenggare ngoten niku lho. Mana sopo? Sing sepele-sepele ngoten niku aku. Niku saleh. Ndak harus ahli ibadah sujud sampai bathuke nonong. Mboten kudu. Pokok standar agama baik, masyarakat nganggep baik syarat pertama. Mantun niku yad'u lahu. Nyun sewu, temriku Kanjeng Nabi. Niki kalau kita gali lebih dalam tentang hadis niki. Kata pertama Rasulullah menggunakan kata benda. Soleh itu kata benda. Yad'u lahu ini kata kerja niki. Kenapa? Loh kok iso? Sifatnya kok berbeda. Ada faedah dalam ilmu bahasa Arab. Kata benda itu menunjukkan makna lisubut. Apa subut itu? Tetap. Menunjukkan makna ketetapan. Waladin sholihin, arek sing apik. Apike subut, tetep. Sampai mati tetep apik arek iki. Gak apik ning ngarepe wong tok, ning burine wong terus gak apik mboten. Syaratnya kan nyun sewu niki lek digali lebih dalam ngoten, Pak. Bahasa Arab niku ngoten. Rasulullah pakai kata benda di sini. Lah kata benda itu menunjukkan makna subut, tetap. Sifat yang kedua pakai kata kerja. Kata kerja itu menunjukkan makna istimror. Napa istimror iku? Terus menerus. Anak sing apike tetep dan dia selalu mendoakan orang tua. Niki tidak terputus siapapun ketika kita meninggal. Berarti ndongaknone terus mboten setahun sekali sing ngentosi hal niku wae. Mboten ngentosi seminggu sekali ngenteni wonten tahlil rutin mboten. Penting enten ndongaaken minimal lho nggih sak mantune salat. Minimal. Kalau ndongaaken mboten saged wis bahasa Arab kirim Fatihah. Nyampe eco. Kan wonten critane niku. Nggih. Wonten critane sinten Imam Hasan Basri napa sinten supe. Ada seorang ulama lewat di satu areal pemakaman, terus yang ini diparingi karomah kali Gusti Allah. Karomah ini kenapa? Kejadian luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada hambanya yang dekat dengan Allah, dengan paling walinya Allah. Ditingali ahli ten kubur niku saling berkunjung, mangan-mangan. Wah, enak ya. Wonten tiyang setunggal, wonten wong wedok pakaiane welek, terus munduti napa? Mboten sampun sisa, rontokan. Yang niki mangan-mangan, wah, rontok-rontok ini mili. Kok niku mantuk kabeh ngoret-ngoreti mangan. Aduh, kok siji dhewe iki. Terus sapa? Bu, anu panjenengan Bu. Ditinggali. Loh, masyaallah. Ustaz, sinten kula supe saya supe ini. Tenten kitab cerita. Nggih. Jenengan saged ketinggal kula. Nggih. Tiang-tiang wong ketinggal. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun tulung nggih. Jenengan apa kali-kali Ustaz sampean kok koyo ngono kondisinya ndak sama dengan yang lain. Nggih. Kula singen awal-awal mboten ngeten Pak Ustaz. Napa kula enak pakaian kula apik nggih saged kumpul-kumpul kali tiang-tiang niki sosialita niki. Makane enak. Bareng akhir-akhir niki ngeten kondisi kula. Lho napa kula singen niku napa saya ini seorang janda punya anak
Buatan janda. Saya punya anak. Ketika saya meninggal, suami saya, anak saya mendoakan saya. Ya. Bareng mantun niku bojo kula rabi maneh. Anak kula melok bapak lari-lari niku. Seneng uripe enak, lali kula mboten dongakno. Akhire nggih ngeten iki kula. Pakaian nggih sak onoe, panganan nggih ngenteni rentok-rentokan iki. Daleme pundi kula daerah mriku. Sapa jenengane sampean? Senamne niki. Akhirnya singkat cerita dicari sama ulama tadi, ketemu, ditangleti, sampean duwe ibu wis mati, dikubur di daerah kene. Loh, kok semrap jenengan? Sanjang saken niku sampean. Saya enggak tahu ndongakno. Sadar. Napa Ustaz? Ibu sampean kondisi kok ngene ceritakan. Nangis. Nggih, kula sejak kali bapak pun supe pun belas mboten nate ndongakno. Mboten sang ngeholi. Nggih. Ndongakno bendino, ngehol mawon mboten. Kiriman setahun sekali pun mboten. Ya. Maka dari itu beliau sadar, anaknya sadar, terus ditungakaken setiap hari. Lapas waktu liwat, sami pun kumpul-kumpul kali niku, kali emak-emak sing ngaran niku kuburan. Ustaz, matur suwun Ustaz. Beres. Wonten critane ning kitab niku. Nggih, walaupun ngapunten kula critane rada ngawut ngoten. Tapi wonten critane ning kitab niku wonten. Artinya bukan cerita karangan, cerita nyata. Nggih. Lah niki ya kita mari sama-sama usaha. Urusan niki lho nggih. Urusan napa ningali napa niku bahasan ningali lho asline. Ningali wajah kedua orang tua dengan pandangan ikram, memuliakan dan ihtiram, ya sangat memuliakan. Kalau sudah mati gini kok ditingali dikirimi, setiap ningali dikirimi. Ngoten carane. Karena itu termasuk bentuk bakti kita, baik orang tua kita masih hidup ataupun sudah meninggal. Kalau kita menyanyiakan, jangan salahkan ketika anak kita juga melupakan kita. Bukan kata saya, Kanjeng Nabi sing dawuh. Biru abaakum kata Rasulullah. Bakti yo nang bapakmu. Bapak sih maksudnya wong tua. Wong tua Bu sampean ke atas. Bakti yo nang wong tuamu. Kata Rasulullah, tabirrukum abnaukum, maka anakmu pasti bakti kepadamu. Kalau kita ingin anaknya bakti, syaratnya harus kita sendiri bakti kepada orang tua sing tasik udip, no, masih hidup dimanfaatno. Deman-eman yuk, siapapun itu, bapak, ibu, ibu ono kabeh yuk. Deman-eman ibu barang deman-eman. Tungone ibu Masya Allah, deman-eman kan. Yang sudah meninggal nggih ngoten. Dikirimi Fatihah, dikirimi nopo-nopo, atau panjenengan waktu nopo nggih dihubungaken kali sing sedekah niku kan pas maringi nopo ten rencang ten tonggo diniati ngoten. Mboten saya ngomong ten sing diparingi tenati mawon, atau kita ngomong kali Gusti Allah kampung napa? Kali Gusti Allah langsung Gusti lek kula saya melakukan kebaikan ini ada pahalanya, jangan lupa orang tua saya ngan kirimi pisan Gusti. Saged Pak. Nggih. Wonten tiyang protes, gak iso gak nyampe. Jawab mawon, aku njaluk nang Gusti Allah, gak njaluk nang raimu aku. Lah apa nglarang-larang Gusti Allah gak nglarang wong awake nglarang. Ngoten mawon simpel. Nggih pun beres pun. Ngoten wis pokok wis. Apa-apa kita minta apa wau? Minta kepada Allah, orang tua kita diberi bagian. Kalau saya dapat bagian pahala ya Allah, berikan bagian yang lebih besar untuk kedua orang tua saya. Niku lek ten kitab dungane Sayyidina Ali Zainal Abidin ya, doa birrul walidain ada kata-kata itu. Kalau saya melakukan dosa ya Allah, jangan kau timpakan adab kepada orang tua saya. Dosa itu karena saya sendiri, bukan orang tua saya yang ngajarkan. Tapi kalau saya melakukan ibadah, ada nilai pahala di situ, berikan pahala yang bagian yang lebih besar untuk orang tua saya. Ngoten mawon. Donga basa Jawa, basa Indonesia, monggo bebas. Eco-ecoan ngoten. Nggih. Pun. Lalu termasuk memandang ilal mulki wal malakut litafakkur fi ayatillah. Begitu juga termasuk memandang yang punya nilai pahala ketika kita memandang alam niki. Memandang alam ini dengan memikirkan tanda-tanda kekuasaan Allah. Ningali dunia yang diciptakan oleh Allah ini, kemudian kita mikir, ya Allah, sampe ini gede nih Gusti Allah. Ya, mulai aku cilik sampai saiki si ono ae udan kantek-entek banyune dhuwur
Subhanallah, maha suci Allah. Jenengan melampakan gadang, ya Allah, mulai aku cilik pasar gadang di bagian kini iwak mulai biyen sampai saiki gak entek iwak. Ya Allah, subhanallah. Ngoten niku sering-sering ngoten nggih, ngoten. Bahasane Gusti Allah, semua ciptaan Allah ini ada tanda-tanda kekuasaan yang menunjukkan bahwasannya penciptanya satu. Sampai bahasa Gusti Allah, wa fi anfusikum. Tanda-tanda kekuasaan Allah tidak hanya di alam saja, wa fi anfusikum, dalam diri kalian semuanya. Pundi contone, Pak? Lek ningali kekuasaan Allah sing hebat napa? Dalam diri kita napa? Niki. Cap jempol nih. Sidik jari. Sak donya mboten wonten ing sami lho niki. Padahal sampe tentok lho niki. Iki ya apa ngatur ya Gusti Allah, sakmene tok iso siji. Sak donya lho niki. Ngali-ngali subhanallah. Gusti Allah pancen jempol hebat Gusti Allah. Ini ibadah dan itu semuanya akan akan membekas ya, akan meninggalkan pengaruh efek fil qalbi di dalam hati ya. Makanya monggo pun sekali lagi kita latihan ya, mata ini kita gunakan sebaik-baiknya. Dan Allah menjelaskan dalam Al-Quran, Allah sekedap ya'lamu khainatal a'yun, surat apa? Ya'lamu khainatal Quran surat Ghafir juz 24 ayat 19. Quran surat Ghafir juz 24 ayatnya 19. Allah SWT berfirman, ya'lamu khainatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Allah mengetahui khianatnya mata, wa ma tukhfis sudur, dan apa yang tersimpan dalam hati. Makanya latihan. Lek pancen kita ndak bisa menjaga khianatnya mata niku nggih, kita diajari untuk ghaddul basar, menundukkan pandangan. Nggih. Menundukkan dari perkara yang haram. Kenapa sing haram ngene ku? Termasuk meremehkan orang lain. Sing diperintah niku saaken nang wong liya, nggih, perintah niku ibadah. Tapi lek napa? Meremehkan dosa, Pak. Dosa meremehkan. Ningali tok lho, dereng sampai ngomong lho niku. Nggih, ningali tok niku, ningali dengan pandangan meremehkan niku lho nggih. Ningali kita mantun salat teng masjid, wangsul ketemu tonggoe kan nang masjid. Iki tipin rokok iki. Gak koyo aku nang langgar iki. Bahaya nih. Saya sudah ngoten tok niku bahaya. Terus yo napa ningali ana tonggoe kan nang masjid, ya Allah, sakene wis sepuh. Biyen iki nekeran ambek aku lho saiki. Gak pati gelem nang masjid, ya Allah, muga-muga entuk hidayah cek gelem nang masjid. Nyuwun teng Gusti Allah, ya Allah, kula mboten purun Gusti, sing nekeran tok kalih kula. Kula nggih pengin lek kula nglebetaken surga, kula pengin wonten rencang kula niki Gusti, saged nekeran bareng teng surga. Ketoke sepele, tapi niki nggih donga niku ngoten sing simpel-simpel mawon. Nggih wong kanca nekeran, kula nggih pengin nekeran, tapi teng surga nekerane. Lho, sece, Pak. Nyuwun. Maka kita akan ada kesungguhan nggih ndongakno nggih. Sampai kepada bahasane nyambangi, lah bose sak sampean gak gelem sarungku mek siji, tak kei sarung. Utawa tak sili sarung. Ngopo caranya? Kita mesti ada usaha temriku mangke. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Akan kita teruskan pada pertemuan akan datang insyaallah ten bab niki. Nggih, menawi wonten pertanyaan monggo pun. Dalam, nggih. Masalah salat kados imam. Itu maos Fatihah, iya kana wudu, napa iya kana wudu. Itu yang pertama. Lajeng yang kali masalah sujud terakhir sampun maos tasbih 3 kali. Lajeng dipun tambah doa Robbi ini tolong tu nafsi fa inna wa yaqulu balanta sehingga niku nambah tabidamu. Nggih. Atas pundi? Nggih. Ingkang iyyaka kanya pendek. Iyyaka na'budu. Boten iyyaka na'budu, boten. Kanya pendek. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lalu kalau memperpanjang sujud kedua dengan doa
sing kados dengan waos niku mboten napa. Apakah termasuk memperpanjang? Tidak. Lek namung sak mboten napa. Batasnya bagaimana? Sujud ini untuk batasan sujud terakhir. Batasannya hanya sujud terakhir mawon. Tidak sampai sepanjang bacaan tahiyatnya. Terus lek namung sak mboten mawon, apakah harus izin? Mboten. Lek sak mboten mboten. Lek jenengan sing diwaos, donga tiba kula waos lah niku kudu izin niku. Dawa donga tiba rong lembar niku. Nggih, wonten sanesipun. Langsung dateng almarhum bapak nopo dipun paringi nopo tawasul ngoten pundi niku. Sami mawon, kali-kali ini sami mawon. Langsung Nggih. Sae Nggih. Saged ngoten niku. Saged mawon. Tawasul riyin sae atau jenengan ngawali tawasul ten Kanjeng Nabi tok. Terus maos Fatihah, maos Yasin, mantun maos baru ya Allah waosan Quran kula niku wau kula hadiahaken damel tiyang sepah. Ngoten nggih saged. Nggih kan terserah kita menyampaikan di awal atau di akhir kan terserah. Nggih. Daripada di awal koyo yo Al-Fatihah wal Yasin. Surat Fatihah dan surat Yasin. Ila hadratin namun kepada Kanjeng Nabi dan khusus untuk kedua orang tua saya. Ternyata mau Fatihah Yasin separuh mantun nonton tamu tah mboten mantun. Paham jenengan iki? Atau sami-sami nek namung tawasul ten pertama niku Kanjeng Nabi tok. Secara umum mawon. Kanjeng Nabi mantun sudah kita laksanakan semuanya baru saja Gusti sing kula waos niku wau kalau ada nilai pahalanya saya berikan kepada kedua orang tua saya. Ngoten saged atau berikan bagian untuk orang tua saya lebih besar. Ngoten. Lainnya pertanyaan pundi sing langkung saya hadiahkan untuk orang tua saya atau kalau ada pahala, kalau engkau memberikan pahala kepadaku ya Allah atas bacaan ini berikan bagian lebih besar untuk orang tuaku. Sing langkung saya sing kedua. Mboten sedaya tamu-tamu kula hadiahkan. Kaya wis cukup-cukup wae sakune balik-balik hadiah-hadiah tok. Sae hadiah, tapi ngoten. Ulama kita ngajarine ngoten. Nggih, ulama kita ngajarinya ya Allah terimalah ibadah saya, berikan kebaikan kepada saya dan berikan bagian yang lebih besar untuk orang tua saya, guru-guru saya, orang-orang yang pernah yang ikut andil sampai saya jadi seperti ini. Ngoten. Nggih. Bahasane napa tentang wiritan napa? Ashabil hukuk. Kita kan doakan ngoten. Ya ini mantun salat. Kan mulai awal istighfar. Astagfirullahaladzim li untuk saya, wali walidayya untuk kedua orang tua saya, wali masyayikhina untuk guru-guru saya. Ya, astagfirullahaladzim li wali walidayya. Ya Allah bingung sampean. Ya apa? Astagfirullahaladzim li wali walidayya. Wali ashabil hukuki alaina. Orang-orang yang punya hak kepada saya. Hak kepada saya siapa? Ya mungkin ndak secara intens, ndak terus ngajari kita. Mungkin ono tangga kula sing lek ngomong sing apik terus kita cekeli. Jadi ku enggak ada hak. Atau mungkin orang yang pernah kita dolimi. Ya, ada tetangga kita nate ngene ayo, Mas ayo wis aku ae wis yo. Cuma nek kula nate nyolong jambune tangga kula sampai saniki dereng njaluk ngapura. Nggih, lali wong wis pindah mbuh sing urip poga. Ya napa? Itu ashabul hukum. Kita ikut mendoakan. Nyono istighfar, nyono doa. Kirim Fatihah niku ashabul. Mereka punya hak kita doakan. Orang yang pernah kita dolimi. Wallahu a'lam bishawab. Mungkin dalam oh nggih. Mencatat isi khutbah nggih asline termasuk nyatet niku napa termasuk itu yang menghilangkan pahala kalau nyatet lek dzikir mboten nawi dzikir mboten lek nyatet nggih lek nyatet itu saged menghilangkan pahala
Langkung sae nggih mboten usah. Nyateti. Tenati dirungokno. Mboten saged Gus. Gusti Allah ngersakaken saged. Jangan hukum mirengaken, mantun mirengaken. Kalau doa zikir kan bareng. Nggih. Niki masalah bareng hubungannya kali ganjaran, bukan bareng hubungannya dengan sah tidaknya. Kalau sah tetap sah, jangan nyatet sah, ngerekam sah. Ganjarannya sangat ical nyatet gampangane ngoten. Lah terus ya napa? Dimirengaken, mantun dimirengaken. Ya Allah, tenati ngomong, ya Allah, apa yang sudah Kau berikan kepadaku, ilmu lewat khotib niki, semoga Engkau simpankan untukku. Ketika saya butuh, dengan paringaken kula Gusti. Berikan saya ingat akan isi khutbah ini ketika saya butuh. Niku carane. Nyuwun dicatat di pikiran dan hati kita. Yo nopo carane? Mboten usah dipikir carane Gusti Allah. Ngoten. Gusti Allah kadung mancepno boten. Nggih, ngoten. Langkung sae ngoten. Langkung sae, bahasane langkung sae. Nggih. Keranten ngapunten, wonten hadise Kanjeng Nabi. Waman biasane Bilal waman madal haso fakot lahu wonten kata-katanya gitu. Fala jum'atalah tiang sujud terus kadang bathuke wong kenging napa bleduk-bleduk napa pasir semuanya diusap ngeten ngusap waktu sholat terus ngusap mboten usah fakot lahu kata Rasulullah itu termasuk lahun dalam bab Jumat atau nggih ngoten. Kados ana apa nggih ngantos mantun. Kalau kepingin nyatet saged asline, saged. Jenengan walaupun ndak sepenuhnya bisa. Napa maksudnya? Kadang-kadang khotib niku nyatet kadang-kadang. Nyatet khutbah. Dengan ketinggalan, kok kertas nyatet beres mboten saya nyatet jenengan. Nggih, boyang langsung Ustaz. Ngapunten Ustaz. Pareng ngacaretane kula pek. Mboten mawon. Kula damel sinau Ustaz. Masyaallah kula perhatosaken wau khutbah. Cuma kula niki supean kula. Pareng aku lho pek. Sate lho. Oh, nggih. Ya saged. Tapi lek lho, sampun niki damel benjing khutbah malih kula. Lah nyen nyuwun kula ngoten. Waduh, ngapunten kula nulisnya mboten teng kertas ten buku kula balik nyuwek. Ayo mboten masalah. Mboten saged. Wallahu a'lam bishawab. Mugi-mugi saged dipahami, mugi-mugi saged diamalaken, mugi-mugi amal saya ini para jamaah diterami dening Allah, segala kesalahan dan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah memberikan taufik hidayah, memberikan umur, ilmu, rezeki ingkang barokah. Sewaktu-waktu waksul tempat Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khatimah ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.